Hiti í Noregi, Svíþjóð og Danmörku fór víða yfir 30 stig í dag og hitamet féll í París í gær. Hitastig jarðar hækka nú örar en það hefur gert síðastliðin 2000 ár. Kredia Group sem hefur undanfarin ár veitt smálán sem fara í bága við íslensku lög hefur nú lækkað vexti sína. Formaður neytendasamtakana segir að fyrirtækið eigi að endurgreiða oftekna vexti. Bandaríkjaforseti hefur krafist þess að rapparinn A$AP Rocky verði látinn laus úr haldi í Svíþjóð. Hann var handtekinn fyrir grófa líkamsárás í Stokkhólmi í byrjun júlí. Trump vandaði forsætisráðherra að Svía ekki kveðjurnar á Twitter í nótt. Hluti eigenda lands þar sem vegaframkvæmdir fyrir Hvalárvirkjun að bresta á fær eftir helgi lögfræði álit eignarhald á núverandi vegslóða. Vegagerðin telur veginn þjóðveg á sínu forræði. Unnið að gerð göngustíks allan laugarhringin svo kallaða frá landmannalaugum Grænagil. Verkið verður að mestu unnið í sjálfboðavinnu. Komið þið sæl. Hitamet hafa fallið víða Evrópu í hitabylginni sem hefur gengið yfir álfuna síðustu daga. Sumstaðar alltaf 4 gráður. Í Noregi fór hiti víða yfir 30 stig. Veðurfræðingar telja árið í ár verði það heitasta frá því að mælingar hófust. Tæplega 43 stiga hiti mældist í París í gær sem met. Þá féllu hitamet alls í 50 borgum í Frakklandi í gær og nokkur dauðsföll eru rakin til hitans. Hitamet féll sömuleiðis í Bretlandi, líkt og veðurfræðingar höfðu spáð fyrirum þegar 38,7 gráður mældust í Cambridge. Fyrra hitametið var 38,5 gráður frá árinu 2003. Þetta óvenjulega tíðarfar hefur valdið ýmsum óþægindum. Það verður þó lestarsamgöngum í dag þegar víravirki ofhitnuð á lestarteinum milli King's Cross og St. Albans lestarstöðana í London. Þá þurfti hraðlest Thalys að hætta försinni miðjavegu milli Brussel og Mechelen í Belgíu af sömu ástæðu en hitinn fór yfir 40 gráður í landinu í dag. Einu frægasta kennileiti Brussel, Atomium, var lokað vegna hitans en byggingin að mestu gerð úr málmi sem hreinlega ofhitnaði. Þá fór hiti yfir 40 stig í Þýskalandi, Luxemburg og Hollandi. Víða í Skandinavíu fór hitin yfir 30 gráður. Í Bergen í Noregi mældist 33,3 gráðu hiti í dag og hitin fór í 34 gráður í Halden í Östfold. Í Danmörku fór hitin yfir 30 gráður í Álaborg og Herning og í 33 gráður í Karlstad í Svíþjóð. What's significant is that normally when you get a temperature record broken, it's by a fraction of a degree. What we saw yesterday was records being broken by 2, 3, 4 degrees. It was absolutely incredible. Þótt árið 2019 sé aðeins rúmlega hálfnað hafa hitamet fallið allt frá suður Evrópu norður fyrir heimskautsbaug. Að mati alþjóða veðurfræðistofnunarinnar stefnir í að það verði heitasta ár allra tíma. Júnímánuður í ár var sá heitasti frá því að mælingar hófust. Ástæðana má að flestra mati rekja til loftslagsbreytinga á jörðinni. Stofnunin greindi frá því í vikunni að hitastig jarðarinnar stigi hraðar þessar mundir, en það hefur gert nokkru sinni síðastliðin 2000 ár. Elín Björk, við rættum eins og mál hétt í gærkvöldi og hitametin þau halda áfram að falla í dag. Þú segir að náttúran sé að öskra tilbaka þessar loftslagsbreytingar séu af mannavöldum. Já, við höfum ekki tekið mark á vísindamönnum undanfarna áratugi. Og nú bara náttúrun að tala til okkar. Þetta ekkert eðlilegt að metin falli margar gráður eins og kom fram í þessari rétt. Þannig í rauninni þá þurfum við núna að tala bara hreint út tæpitungur laust og segja fólki hver staðan er. Já, það hefur auðvitað verið svona eitt af því sem hefur verið mest rætt í öllum þessum fræðum að hitabylgjum fjölgi og það aukist. Að svona jaðar atburður að þeim fjölgi og 50 ára hitabylgjur verði kannski á 5 ára fresti. Og það sem að eru auðvitað komið ljós og það var hitabylgja í Evrópu í fyrra, það var hitabylgja í Evrópu í júní, það er hitabylgja í Evrópu núna og við þurfum að vera svolítið blind á staðreyndir ef við ætlum að reyna að halda því fram að þetta sé ekki tengt. Sko. En til dæmis, svo framkomi fréttinni hérna undar, þá eru hitamet að falla núna á Norðurlöndunum og í Norður-Noregi, svo dæmi síðan tekin. Já, hvað þýðir það í raun og veru? Það þýðir bara að nú þessi hlýnun í raun og veru að koma aðeins við okkur sem höfum kannski verið svona grandvaralaus með þetta. Það er ekkit eðlilegt að hitinn í Noregi fari yfir 30 gráður í 15 af 18 fylkjum og til dæmis þá féll hitametið í Bergen 3 svar í dag en það var bara sett í hitabylginni í fyrra.
En nú til dæmis hefur í dag verið óvenju hlýtt hérna á suðvesturhorninu, hérna hjá okkur í Reykjavík og nágrenni. Það út af því sama? Já, þetta sami loftmassi. Það sunnanáttir í háloftunum sem að draga þessa loftmassa hérna til okkar. Við erum í jaðrinum og loft kólnar alltaf á leiðinni yfir Atlantshafi, þannig að við fáum ekki 40 stig að hita hér. En við erum sannlega í jaðrinum og til dæmis það sem að hefur kannski gerst núna að veðrakerfin að læsast. Heitumassarnir eru miklu heitari og það erfiðar að færa þá til dæmis og þá erum við í læstri stöðu kannski í 6-8 vikur sem það sem við höfum verið í núna þetta sumar og líka síðasta sumar. Elín Björk, takk kærlega fyrir þetta og þú ferð svo yfir veðurspána fyrir næstu daga hér á landi að loknum íþróttunum. Og við ætlum að halda okkur hérna á sömu slóðum því loftgæði í stærstu borgum og bæjum Síberíu í austurhluta Rússlands hafa farið ört versnandi síðustu daga vegna víðáttu mikilla skógareldar sem þar hafa geisað að undanförnum. Skógareldar hafa einnig kviknað í Alaska að undanförnum. Miklir þurkar og hlýra veðurfar en venjulega talið vera ástæðan fyrir þessum miklu eldum, en þeir eru 100 á norðurslóðum. 8000 ferkilómetrar af skóglendi hafa brunnið að undanförnu í Alaska. Þetta eru myndir af Grouse Creek eldinum austur af Anchorage, teknar undanfarna daga af slökkviliðsmanni á staðnum. Víðáttumiklir eldar geisa einnig í Síberíu, svo miklir reyndar að reykurinn af þeim sést greinilega á gervihnattamyndum. Skógareldarnir eru á afskektum stöðum, en núna leggur reykin af þeim yfir þéttbýl svæði í Síberíu, eins og Novosibirsk borgina, nálægt landamærum að Kazakstan. Дым это уже задыхайся и голова кружится, потому что запах вот этого дыма действует, очень действует. Loftgæðin hafa versnað til muna undanfarna daga. Íbúar hafa verið varaði við að vera mikið á ferli. Этот вихрь, центр его располагался над районами где-то вот Северо-Томской области. И вот обеспечивал вращение вот потоков. Дым не уходит, повторяю еще раз, от того, что, во-первых, сухо, а во-вторых, у нас очень слабые ветры. Talið að eldingar hafi komið þessum skógareldum af stað og sumir þeirra fá að brenna án þess að nokkuð sé að gert. Það talið of erfitt og kostnaðarsamt að komast að þeim. Margir vísindamenn telja að hækkandi hiti á norðurslóðum vegna loftslagsbreytinga sé ástæðan fyrir þessum skógareldum. Koltvísýringurinn sem þar losnar við bruna eykur síðan enn á ógæfuna. Halldór Þorgeirsson, þú ert formaður loftslagsráðs, að koma í ljós að þessar breytingar séu hraðari heldur en spáð hafi verið? Við erum raunverulega að sjá núna það sem er búið að vera að segja okkur í nokkuð langan tíma. En það eins og staðreyndir tali miklu sterkar til okkar heldur en spár. Og þegar maður sér hlutina gerast, þá hefur þetta miklu sterkari áhrif. Auðvitað á mörgum stöðum hlutina að gerast með mjög ógnarhraða. Ég veit að það erfitt að spyrja það að þessu, en hvað til ráða? Hvað getur maðurinn gert út af þessum mögulegu afleiðingum? Sko, lausnirnar eru fyrst og fremst það að breyta orkukerfinu og það lausnir eru til staðar, en það ekki verið að beita þeim nægilega hratt. Við höfum náð árangur í því að koma með hreina orku og endurnýjanlega orku. En við höfum ekki raunverulega hægt á notkun á mengandi eldsneyti eins og kolum til dæmis. Og það er ennþá verið að niðurgreiða notkun á kolum. Já, en af hverju það gert ennþá? Það er náttúrulega hagsmunir sem taka þetta á. Og það þarf raunverulega þegar að almenningur sér raunveruleikan. Að þá þurfaði náttúrulega að tala líka í gegnum val á leiðtogum. Þannig að það verði tryggt að þessa breytinga gerist nægilega hratt. En lausnirnar eru til staðar. En stjórnvöld að þetta leiða svona draga vagninn eða svo má orði komast. En þetta snúa þessari þróun við? Það ennþá möguleik? Já, það ennþá möguleiki. En það verður alltaf erfiðar eftir þessum að mann kemur nær. Og afleiðingarnar eru eftir að aukast. Og það sem maður eru sérstakar áhyggjur af er til dæmis afleiðingar fyrir fæðuöryggi á jörðinni. En hvernig Ísland að standa sig í samanburði við önnur lönd? Ísland er á margan hátt búið að gera margt mjög gott en á margt eftir og það sem kannski stærsta verkefni hjá okkur að draga úr sóun, draga úr óþarfa losun. Og neyslu. Neyslu og nýta hlutina betur og fá meira út úr því sem við erum að losa. Halldór Þorgeirsson, takk hérlega fyrir að útskýra þetta svona vel fyrir okkur. Og nú ætlum við að snúa okkur hins vegar að öðrum. Formaður neytendasamtakana segir að Kretia Group sem boðið hefur smálán gegn okurvöxtum eigið endurgreiða ofteknu vexti og biðja viðskiptavini sína afsökunar. Vextir smálánafyrirtækja í eigu Kretia hafa verið lækkaðir niður í 53,75%.
Eins og greint var frá í fréttaskýringa þættinum Kveik í apríl hafa smálána fyrirtækin Kretja, smálán hraðpenningar og 1909 sem er í eigu skúffu fyrirtækisins Kretja Group í Danmörku undanfærin ár veitt smálán sem fær í bága við íslensk lög. Á Íslandi má kostnaður vegna neytendalána einungis vera 50% ofan á stýrivexti Seðlabanka Íslands. Fyrirtækin hafa eins og að rukkað viðskiptavini sína alltaf 3000% af vexti. Í dag tilkynnti forstjóri Kretja Group að vextirnir hafi lækkað niður í 53,75%. Við teljum að með þessari yfirlýsingu smálánafyrirtækina þá séu þeir búin að viðurkenna að vextirnir sem þeir hafa verið að rukka hinga til séu ólöglega háir. Og þar alveg til hljóta neytendur að hafa kröfu, þeir sem hafa tekið lán, hafa eiga kröfu á hendur þessum fyrirtækjum að þau endurgreiði oftekna vexti. Neytindasamtökin vilja einnig að stjórnvöld tryggja að öll lán verið reiknuð upp á nýtt af hlutlausum aðila. Þá þurfi umboðsmaður skuldara að sjá til þess að þeir sem hafa greitt lánin að fullu fái peninginn til baka. Ég tel að stjórnvöld ættu að hlutast til þetta því að margir þeirra sem hafa verið að taka smálán hafa bara ekki burði til þess að sækja svona mál einir og sér. Þannig að ég held að það væri miklu sterkara fyrir okkur sem samfélag að koma inn í þetta og aðstoða fólk við að ná þessum fjármunum til baka. Gísli Kár Björnsson, stjórnandi almennrar innheimtu sem við séðum að innheimta fyrir smálánafyrirtækin, segir í samtali við fréttastofuna að hætt sé að innheimta lán með vexti sem eru yfir 53,75%. Öllum lánum hafa verið breytt, en það sé eins og er ekki þeirra verkahring að endurgreiða lán sem þegar er búið að greiða. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, segir að sænsk stjórnvöld hafi brugðist samfélagi svartra í Bandaríkjunum með því að neita að láta lausan bandaríska rappara sem var handtekinn í Stokkhólmi fyrr í mánuðinum. Sænsk stjórnvöld svara því til að í Svíþjóð séu allir jafnir fyrir lögum. Bandaríski rapparinn A$AP Rocky var handtekinn ásamt öðrum úr fylgdarliði sínu í Stokkhólmi 3. júlí fyrir að ráðast að manni sem hafði veitt honum eftirför. Rapparinn var þá á tónlistarhátíð í borginni. Hann hefur nú verið kærður fyrir líkamsárás og verður réttað yfir honum 30. júlí. Tónlistamaðurinn Kanye West biðlaði í vikunni til Donalds Trump, bandaríkjaforseta, að beita sér í þessu máli. Trump sagði þá að sér rynni blóðið til skyldunar að gera það sem í hans valdi stæði til að fá Rocky lausan úr haldi. A$AP Rocky is a situation in Sweden. Sweden's a great country. They are friends of mine, the leadership. And we are going to be calling, we'll be talking to him, we've already started. And many, many members of the African-American community have called me, friends of mine, and said, could you help? Trump ræddi við Stefan Löfven, forsætisráðherra Svíþjóðar í síma. Hann fækti svör að sænska forsætisráðuneytið geti ekkert aðhafst í máli rapparans, en það geti stjórnvöld ekki haft áhrif á dómstóla þar í landi. Þar séu allir jafnir fyrir lögum. Í nótt lýsti Trump yfir vonbrigðum sínum með Löfven á Twitter. Svíjar hafi brugðist samfélagi svartra í Bandaríkjunum. Bandaríkin hafi gert mikið fyrir Svíþjóð og sjaldan launi kálfurinn óveldið. Trump segir að Svíjar ættu heldur að einbeita sér að glæpum í eigin landi, en snemma árs 2017 gagnrýndi Trump innflytjenda stefnu Svíja, sem hann sagði að skýrði háa glæpatíðni í landinu. Stjórn Vaffer hefur stemt fjármálaeftirlitinu vegna ólöglegra vinnubragða við rannsókn á ákvörðun Vaffer að afturkalla umboð stjórnarmanna félagsins í lífeyrissjóði verslunarmanna. Stefnan var afhent Héraðsdómi Reykjavíkur í dag þar sem óskað var eftir flýtimeðferð. Fulltrúaráð Vaffer skipti út öllum stjórnarmönnum sínum í lífeyrissjóði verslunarmanna þann 20. júní. Í framhaldinu tók fjármálaeftirlitið ákvörðun Vaffer til skoðunar og komst að þeirri niðurstöðu að einungi stjórn Vaffer væri heimild að skipta út stjórnarmönnum. Fjármálaeftirlitið kallaði ekki eftir gögnum eða skýringum frá Vaffer því ekki var talið að Vaffer væri málsaðili. Það sem ákvörðun er tekin af einmitt stjórn Vaffer og mála tilbúnaðarinn allur er út af ákvörðun fulltrúaráðs og stjórnar að þá teljum við okkur svo sannarlega að vera málsaðila. Og erum að fara í þessa vegferðurunni til þess að krefja á vandaðri vinnubrögð af eftirlitsaðlum. Vaffer stefnir fjármálaeftirlitinu fyrir að hafa brotið gegn málsferðareglum stjórnsýsluréttar með því að hafa útilokað Vaffer frá málsmeðferðinni og þannig brotið gegn andmálarétti stéttarfélagsins. Vaffer telur það hafa haft bein áhrif á niðurstöðuna sem félagi telur auk þess efnislega ranga. Þess er krafist að niðurstaða fjármálaeftirlitsins verði ógild. Þessi niðurstaðurinni var mjög dapurleg, þó sérstaklega fyrir fjármálaeftirlitið,
að hafa tekið þessa ákvörðun sem algjörlega skjön við góða stjórnarhætti og þetta mál hefði aldrei orðið til ef við hefðum verið spurð eða krafinu skýringar framsal á ákvörðunarréttinum eða ákvörðunartökunni til fulltrúaráðsins sem okkur fullkomlega lagalega heimilt að gera. Við eigum að krefja eftirlitsaðila að praktísera það sem þeir sjálfir predika og það það sem við erum einfaldlega að gera. Hluti landeigenda Seljaness á Ströndum þar sem umfangsmikil vegagerðir yfirvofandi vegna virkjunar Hvalár færi lögfræðiálit í næstu viku og ákveður aðgerðir í samræmi við það. Þeir telja vegaframkvæmdirnar óheimilar í landi sínum en vegagerðin á öðru máli. Hvalá sem ætlunin að virkja rennur til sjávar í Ófeigsfirði. Lengstum var þar ekkert vegasamband, nú liggur þangað vegslóðu úr Ingólfsfirði og liggur hann jörðina Seljaness. Seljaness nú í eigu margra meðal annars fólks í Mexíkó. Minni hluti landeigenda efast að vegagerðin hafi heimild til vegaframkvæmda þar. Það er að segja veghald Ófeigsfjarðarvegar hefur hún falið Vesturverki. Vesturverk hefur þegar hafist handa við að breikka veginn í 12 metra en ekki komin að Seljanesslandinu. Meðan við þær myndir og þær myndefni sem ég sá í gær, þá sýnist mér að séu svona kannski það bil 5 km þangað til að vinnivélarnar séu komnar að Seljanesslandinu og ég sýnist þetta sé nú bara svona, gangi bara á þessum eðlilega framkvæmdahraða en ég búist við að það séu kannski einhverju kannski tæp vika þangað til að nálga Seljanesslandið. Vegagerðin svaraði landeigendunum í fyrradag og segir veginn þjóðveg á forræði vegagerðarinnar og að vegir í tölu þjóðvega sem haldið hafa verið við af almannafé áratugaskeið hafa haft dómstólum verið taldir tilheyra ríkinu þótt formleg skjalfest eignarheimild liggi ekki fyrir. Þeir náttúrulega hafa ekkert í höndunum hvorki samninga við hreppin eða landeigendur og geta ekki vísa til þess hvenær þeir hafa starfhæfni. Það eina sem við segja samkvæmt svarinu sem náttúrulega opinbert að þeir hafa komið þarna með 2,4 milljónir árið 2004 og allt hafi verið gert athugasamdalaust og þeir hafi fyllt þarna í einhverju holur og að mér vitanlega fór öll sú frangan fram í landi hreppsins. Og ekki til Seljanessi? Ekki til Seljanessi að mér vitanlega og Seljanessbændur hafa alla tíð haldið veginu við. Ertu eitthvað tilbúin til að segja núna að þið munið ekki heimila að vinnuvélunum þarna inn á svæðið? Já, við munum náttúrulega rýna í það lögfræðið sem við fáum afhent á mánudaginn til að gera okkur grein fyrir því hvaða heimildir við höfum til að bara athafna okkur gagnvart á þessari vegagerð. Unnið að því að gera göngustíg á mið hálendinu sem nær allan laugahringinn frá landmannalögum Grænagil. Allt kapp er lagt á stígurinn falli sem bestinn í umhverfið og valdi sem minnstu raski. Laugavegurinn sem liggur úr landmannalögum í Þórsmörk ein vinsælasta gönguleið landsins, enda rómaður fyrir náttúru fegurð og fjölbreytt landslag. Brögð hafa verið að því að fólk gangi utan mertrar gönguleiðar með tilherandi raski á mosa og hrauni. Því var ráðist í að leggja göngustíg sem tilstendur að nái allan laugahringinn. Verkefnið gæti tekið mörg ár, enda að mestu unnið í sjálfboðavinnu sem eingöngu hægt að vinna á sumrin. Áður en þessi stígur kom, þá var engin svona skipulaði stígur, nema kannski einhver svona slóði. Heldur voru bara fullt týir af bara svona stígum út allt. Þannig að ef maður myndi horfa á það ofanfrá fyrir fullum með hliðina, þá væri bara svona eins og einhver hefði krotað með blýjandi yfir allt hraunið. Einhvern veginn svona voru sumar þær gönguleiðir sem fólk klöngraðist áður en nýji stígurinn komst í gagnið. Það því óneitanlega mikill munur fyrir gesti og gangandi að fara þarna í dag. Það gerir alveg fólki klift, auðvöldur að labba og minni líka slysa hætta. Og villustíganir sem eru allt í kring þeir eru bara byrjaðar að gróa. Göngugarpar sem koma fótgangandi yfir laugaveginn frá Þórsmörk njóta þess gjarnan að hvíla lúin bein í heitum laugunum sem staðurinn dregur nafn sitt af. We said we walk from Þórsmörk to Landmannalauga and that's the final station so. Á næsta ári kemur nýr pallur sem verður stærri og aðeins svona endurskipulagður og hannaður þannig að hann passi fyrir mannfjöldan sem kemur inn á hverju ári. Eins og kannski sést núna þá pallurinn alveg sprunginn. This place is amazing. It looks amazing. This water is amazing. This country is amazing. It's just amazing. Mæru dagar hófust á Húsavík í gær og þessa bæjarhátíð halda Húsvíkingar alltaf þriðju helgina í júlí.
Nú Ágúst Ólafsson hefur fylgst með dagskránni þar í dag og kominn á hverfahátíð held ég. Ágúst, Húsvíkinga kunna sennilega vel að skemmta sér eða hvað? Jú, hún svo sannlega hefur þau kunna það og þeir eru fyrirtags höfðingjar heim að sækja. Ég kom inn með dýrindis súpu í hendina og við erum hér í hverfahátíð hjá Bleikakverjunum að borða súpu. En Guðrún, þú hefur framkvæmdastjóri meðrundag og hefur haldin utan um þetta að hér að byrja kannski svona hápundur hátíðarinn og eftir. Já, heldur betur. Nú eru hverfin að hittast í sínu litakverfi og núna að fara að hefja skrúðganga niður á bryggju þar sem við munum setja meðrundag. Og þá hittast öll hverfin og verður það ekki dálítið sprenging? Já, þið hafa verið stillt held ég allan hingað til, þannig að ég held að það verður bara vonandi áfram þannig bara. En Bylgja, hvaða máli skiptaði fyrir ykkur heim að halda svona hátíð? Það skipti bara gríðarlega miklu máli, bara fyrir allt samfélagi heild sinni, bæði bara fólkið bara svona þjappast saman, allir eru vinir þó að auðvitað eru bleikir alltaf bestir, það bara þannig. En bara þetta bara gerir gríðarlega mikið fyrir samfélagi, þjónustunni heild bara veitingastaðinn og alla bara, það mikið. Það stórdagur morgun og spáu 20 stöðu hita þannig að það bara mikið fyrir framundan. Það verður bara æðislegu dagur á morgun. Það bara stórdagur og dagskrá fyrir börnin og bara framundi degi og svo verður bara bryggjuball annað kvöld þar sem allir koma saman og skemmta sér og þá eru allir vinir, þó að bleikir séu bestir. Guðrún, hvað þarf að fá marga gesti? Herði, ég býst bara við svipum fjöld og undanfarin ár. Þau hafa verið svona milli 6 og 7000 manns. Þannig að ég býst við að allir komi í blíðuna og til Húsavíkur á morgun. Takk og kjærlega fyrir þetta og eins og sjáum við þá mikið fyrir útstillingu hérna og ég ætla að halda áfram með súpu. Það svolítið kalt ennþá en þetta alltaf lagast veðrið þar að segja og fjörið mikið. Takk fyrir þetta og kveðið frá Húsavík. Takk fyrir þetta Ágúst Ólafsson á mæru dögum á Húsavík. En áðurum við kveðjum ykkur þá ætla Kristjana Arnarsdóttir að segja ykkur frá því hvað verður íþróttafréttum kvöldsins. Guðbjörg Gunnarsdóttir markvörður A-landsliðs kvenna ófrísk og mun ekki spila fótbolta næstu mánuðina. Mér var sagt sem sagt fyrir svolítið löngu að ég gæti hugsað aldrei átt börn og hefði aldrei getið átt börn á eðlilegan hátt þannig að sjálfsögðu þetta er alveg svart og hvítt. Heimsmet voru slegin á HM í sundi í 50 metra laugu í dag og það var dramatík í Frakklandshjólröðunum á 19. dagleiðinni. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Hiti í Noregi, Svíþjóð og Danmörku fór víða yfir 30 stig í dag og hitamet féll í París í gær. Hitastig jarðar hækkar nú örar en það hefur gert síðastliðin 2000 ár. Kredia Group sem hefur undanfarin ár veitt smálán sem fari í bága við íslensku lög hefur nú lækkað vexti sína. Formaður neytendasamtakanna segir að fyrirtækið eigi að endurgreiða oftekna vexti. Bandaríkjaforseti hefur krafist þess að rapparinn A$AP Rocky verði látinn laus úr haldi í Svíþjóð. Hann var handtekinn fyrir grófa líkamsárás í Stokkólum í byrjun júlí. Trump vandaði forsætisráðherra Svía ekki kveðjurnar á Twitter í nótt. Hluti eiganda lands þar sem vegaframkvæmdir fyrir Hvalárvirkjun eru að bresta á fær eftir helgi lögfræði álit eignarhald á núverandi vegslóða. Vegagerðin telur veginn þjóðveg á sínu forræði. Unnið að gera göngustígs allan laugahringinn svo kallaða frá landmannalegum Grænagil. Verkið verður að mestu unnið í sjálfboðavinnu. Þessum fréttatíma lokið og það komið íþróttum og veðri.